Cześć! Z tej strony Ola z szydełkarni.pl, a dzisiaj robimy, tutaj tylko taki kawałek Wam pokażę, robimy dzisiaj koc bukiet. Niestety cały i tak się tutaj nie zmieści, a więc zobaczmy, co będzie nam dzisiaj potrzebne. Ok, a więc potrzebujemy szydełko, ja będę używała dzisiaj szydełka 5 mm i do tego włóczki. I teraz tak, kolorów będzie parę, głównym kolorem u mnie jest taka brudna biel bym to nazwała, bo beż to jeszcze troszkę. No i kolor zielony. Oczywiście wszystkie numery kolorów, które dzisiaj tutaj pokażę i co to jest za włóczka, jak zawsze w opisie tego filmiku. I teraz ile tej włóczki? To jest podstawa, zaraz będą kwiatki. 7 motków tego głównego koloru, a każdy kolejny to już tylko motek, ponieważ ta główna część jest największa. Ona nie ma tutaj tak naprawdę kolorystycznego znaczenia. Jaki weźmiecie kolor, taki będzie. Ja zużyłam 7 motków. Każdy motek tutaj tej włóczki to jest 160 metrów i nie zużyłam całych 7 motków, ale po prostu ten 7 motek zaczęłam, dlatego lepiej mieć 7 niż 6, jeżeli chcecie zrobić taką samą wielkość koca jak ja. Oczywiście, tak jak mówię, zielony jest jeden i teraz kwiatki. Ja pokażę dzisiaj Wam 4 różne rodzaje kwiatków i teraz tak, jeden będzie taki fioletowy, jeden będzie taki ciemny czerwony, to jest ciemny, może być jaśniejszy, jeden będzie różowy, jak widać etykieta już gdzieś się zapodziała i jeden będzie taki kremowy, to nie jest biały, to jest taki przyjemny kremowy kolor, więc będzie właśnie u mnie będą 4 rodzaje kwiatków. Oczywiście wszystkie numery kolorów, bo tutaj są, ale słabo je pewnie widać, zresztą różowego nie widać. Są w opisie tego filmiku, więc jest wszystko pięknie opisane, gdyby się okazało, że czegoś nie powiedziałam. Do tego oczywiście nożyczki, żeby sprytnie i ładnie odciąć w odpowiednim miejscu naszą włóczkę. Do tego ja dzisiaj będę pokazywała Wam wszystko jeszcze centymetrem, czyli ile gdzie wyszło. W sensie chodzi już o końcówkę koca i jakie tam są duże odległości, jeżeli można tak powiedzieć. Wszystko zmierzę, żebyście wiedzieli. No i igła. Igła po to, żeby kwiatki sobie przyszyć, bo niektóre będzie można zrobić prosto na kocu, ale niektóre będzie trzeba zrobić oddzielnie i wtedy musimy je po prostu przyszyć. I jeszcze jedna rzecz to znaczniki. Mogą być takie plastikowe i tak jak na głównej części koca niekoniecznie się przydadzą, bo każdy rząd będzie zamykany, tak już przy kwiatkach te znaczniki mogą być. Jeżeli nie takie, to oczywiście mogą być w formie kawałka włóczki. Ważne, wypełnienie dzisiaj się nie przyda. Ważne, żeby ta włóczka była cieńsza niż ta, którą używamy do głównej części naszego koca albo po prostu do tego danego kwiatka. Więc myślę, że już wszystko pokazałam. Gdyby się okazało, że czegoś nie pokazałam, to na pewno opowiem o tym w trakcie filmiku, a jak zapomnę, to zawsze macie, powtarzam, opis i jeszcze raz opis. Tam jest większość informacji, o które najczęściej pytacie w komentarzach. No dobra, zaczynamy. Ok, zaczynamy główną część. Jeszcze wracając do tych 7 motków, ważne jest to, ja niestety popełniłam ten błąd, abyście sprawdzili, czy każdy z tych 7 motków ma dokładnie taki sam numer serii. Czyli jeżeli spojrzycie sobie na etykietę, to numer przy napisie lot musi być taki sam, ponieważ może zdarzyć się tak, że inna seria będzie miała delikatnie inny odcień koloru i wtedy będzie to widać u mnie. Jak rozwinę swój koc, tutaj możecie zobaczyć, na samym środku jest ciut ciemniej. Nie wiem, czy to tutaj dobrze widać. Na żywo widać to, jak położę ten koc, to widać, że ten środek jest ciut ciemniejszy, dlatego zawsze mocno uczulam. Jeżeli Wam to nie przeszkadza, no ja już się przyzwyczaiłam. Po prostu miałam parę motków w domu, a później dokupiłam, nie patrząc na to, że jest inna seria. No i wtedy się dopiero po czasie okazało, że jest troszkę inny odcień tego koloru, więc dlatego uczulam, to jest bardzo ważne. Zaczynamy sobie od Magic Ringa. Możecie także zacząć innym sposobem Magic Ringa, może to być oszukane Magic Ring. Ważne, żeby liczba tych
słupków dalej była dokładnie taka sama. Więc hop, wkładam i robię jedno przeciągnięcie, drugie przeciągnięcie i trzecie przeciągnięcie. Cała główna część koca jest zrobiona słupkami. Tych słupków naprawdę będzie dużo. I teraz robię pierwszy słupek na Magic Ringu. Hop. I robię jeszcze 11, więc troszkę przyspieszę. Ok, mamy 12. Biorę, ściągam. Hop. Jeżeli nie chcemy, żeby ta nitka nam później uciekła, to próbujemy ją sobie wplątać w kolejnym rzędzie. Zobaczcie, ja sobie tutaj równo ułożę, albo nawet wezmę i zrobię razem z tą nitką oczko ścisłe. Dzięki temu ta nitka od naszego początku Magic Ringa nie ucieknie nam i nie spruje nam się ten Magic Ring, co jest często niestety problemem przy tworzeniu z Magic Ringa. Robimy już dodatkowo 2 oczka łańcuszka już z pojedynczej nitki. Tą nitkę od Magic Ringa układamy sobie tutaj przy oczkach i w kolejnym rzędzie w każdym oczku robimy po 2 słupki. Dzięki temu z 12, które tutaj mamy, zrobi nam się łącznie 24, tak? Czyli zaczynamy od miejsca z łańcuszkiem i tu też normalnie robimy 2, tak? Łańcuszek nie liczy nam się jako słupek. Pamiętamy o tej nitce tutaj i w każdym oczku robimy 2. Zobaczcie, tu już sobie złapałam i ja wiem, że ta nitka już nie jest przy środku, czyli na pewno mi nie ucieknie i na pewno mi się ten Magic Ring nie otworzy. Ja tu troszkę przyspieszę, robimy po 2 słupki w każdym oczku. Ok, zrobione. I teraz od tego rzędu, to jest tak, w każdym kolejnym rzędzie będziemy robić coraz więcej zwykłych słupków. Czyli zobaczcie, że teraz było samo dodawanie. W kolejnym rzędzie będzie półsłupek i słupek i dodawanie. W kolejnym 2 słupki dodawanie. W kolejnym 3 słupki dodawanie. Oczywiście parę kolejnych rzędów Wam pokażę. W każdym kolejnym już mam nadzieję później załapiecie, o co chodzi. Chodzi o to, że w każdym kolejnym rzędzie nadal będzie tylko 12 dodawań. Tak jak było to tutaj, w kolejnym też tylko 12. Każdy kolejny rząd będzie większy o 12 słupków. I teraz tak, łączymy, czyli patrzymy sobie na pierwszy słupek. To się nie liczy, to były oczka łańcuszka. Hop, wbijamy się. Robię oczko ścisłe, czyli narzut wyciągam, ściągam sobie ciągnąc oczko na szydełku, robię 2 oczka łańcuszka i zaczynam kolejny rząd. I teraz od tego rzędu, nie dość, że będą pojawiały się słupki, to uwaga, po każdym dodawaniu będziemy robili oczko łańcuszka. Dzięki temu właśnie pojawi nam się taki ślad, taki szlaczek na całym kocu. Z takimi dziurkami to będzie bardzo ładnie wyglądało. Więc robię tak. Robię w pierwszym oczku słupek. Hop. W drugim oczku robię dodawanie. Czyli 2 słupki. Raz i 2. Tak? I to jest jedna sekwencja. A dokładnie to, zobaczcie, oczko łańcuszka. I to jest jedna cała sekwencja i tę sekwencję powtarzamy, czyli zobaczcie, nie omijam żadnego oczka, mimo tego, że tutaj dorobiłam. Robię znowu, w kolejnym oczku robię słupek, w kolejnym 2 słupki, i po tym dodawaniu robię oczko łańcuszka. I znowu słupek,
Znowu 2 słupki. I znowu oczko łańcuszka. I tak powtarzam ten cały rząd. Pokażę Wam, jak zacząć kolejne i jeszcze 2 następne i później zobaczycie, że to wchodzi coraz łatwiej. W sensie, że łatwo przyzwyczaić się, jak wygląda ten wzór w każdym kolejnym rzędzie, bo jest duża powtarzalność, liczy się zmiana tylko tych słupków, ale zobaczycie, że za chwilę te dodawanie będzie rosło nad kolejnym dodawaniem i bardzo łatwo będzie zobaczyć, w którym miejscu to odpowiednie dodawanie po prostu zrobić. Więc ja tutaj przeskoczę, przerobię cały rząd, pokażę, jak połączyć i zacząć jeszcze 2, 3 kolejne rzędy. Zobaczcie, ostatnie dodawanie mi zostało, tu jest oczko łańcuszka, więc znowu hop, słupek, 2 słupki, raz i drugi, hop, potem oczko łańcuszka i znowu łączę. Patrzę, gdzie jest mój pierwszy prawdziwy słupek, oczka łańcuszka nam się nie liczą i tuż nad nim jest nasze oczko. Wbijam, tak samo robię oczko ścisłe, troszkę ściskam, 2 oczka łańcuszka i zaczynam. I w tym rzędzie już nie będzie 1, a będą 2 słupki i dodawanie, czyli hop, w pierwszym oczku jest słupek, w drugim oczku jest słupek i zobaczcie, w trzecim oczku jest dodawanie i jak sobie popatrzymy na słupki z poprzedniego rzędu, to tu też było dodawanie, więc dokładnie dodawanie robimy nad dodawaniem, co łatwe jest do zapamiętania w kolejnych rzędach. Oczywiście po dodawaniu oczko łańcuszka i jeżeli nie wiecie, gdzie tutaj się wbić, no bo tu jest oczko łańcuszka, prawda? Zawsze wbijamy się w to oczko, które jest tuż nad słupkiem, czyli hop, wbijam się tuż przy słupku i znowu 1 słupek, drugi słupek, dodawanie, i oczko łańcuszka i znowu, widzicie, zaczyna powstawać tutaj właśnie ten wzór, będzie widoczny coraz bardziej na kolejnych rzędach, ponieważ będzie się powtarzał. Hop, bardzo, bardzo fajnie się to robi. Co jest ważne, każdy kolejny rząd, musicie pamiętać, będzie większy, będzie dłuższy, będzie zużywał więcej włóczki, dlatego lepiej sobie przygotować ciut więcej niż za mało. Ja oczywiście zaraz przeskoczę do całości mojego tego koca. Pokażę Wam jeszcze 2 kolejne rzędy, żebyście byli pewni, jak to dalej robić, a później będzie przeskok aż do 37 rzędu. Ok, kolejny rząd i zobaczcie, i znowu mam oczko łańcuszka jest zrobione i teraz słupek, słupek, dodawanie, czyli 1 słupek i drugi słupek, oczko łańcuszka i tak samo patrzymy, gdzie jest pierwszy słupek, robimy oczko ścisłe, hop, 2 oczka łańcuszka i znowu zaczynamy. Tym razem, zobaczcie, coraz bardziej będą nam się tutaj ujawniać te przestrzenie. Znaczy, no to nie jest powiedziane, że za chwilę będą super szerokie, ale już teraz je bardziej widać niż w poprzednim rzędzie. I zobaczcie, teraz już nie 2, a 3 słupki. Raz, 2, 3 i teraz już jest dodawanie, czyli znowu, zobaczcie, znowu z poprzedniego rzędu jest dodawanie, więc tutaj jest nasze dodawanie, raz i 2, oczko łańcuszka i znowu wbijamy się tuż nad słupkiem i znowu kolejna część. 3 słupki i dodawanie. Więc pamiętamy w kolejnym 4, w kolejnym 5, 6, 7 i tak dalej, więc to się będzie nam powiększało. Pamiętamy o tym, żeby po każdym dodawaniu zrobić oczko łańcuszka. Kształtem się nie przejmujemy, bo z każdym rzędem będzie nam się coraz ładniej to układało, więc tutaj się nie martwimy tym. Koc jest na tyle później duży i ciężki, że on się ładnie będzie układał. Ta falbanka, zobaczcie, ona tylko na brzegu się pojawia, z każdym kolejnym rzędem będzie znikała, aż w końcu będzie naprawdę gładziutko. Więc tak jak mówię, pamiętamy, w każdym kolejnym rzędzie jest więcej słupków. Zobaczcie, tu jest 1, tu już jak popatrzymy to są 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i tak dalej, i tak dalej. Teraz mamy rząd
pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty zaczęty, a ja się z Wami spotkam, jak skończę rząd 37. Wtedy zobaczycie, ile tam jest słupków pomiędzy dodawaniami i zaczniemy kolor zielony, więc przyjemnej roboty, bo wiem, że to nie jest taki przeskok jak u mnie. Wiem, jak długo ja robiłam tą część, więc na spokojnie róbcie sobie, a jak będziecie gotowi, to przejdziecie do zielonej części, a ja przeskakuję już teraz. Ok, ten koc aktualnie jest tak duży, że nie zmieści się. Zobaczcie, tu jest środek, a ja jestem aktualnie tutaj. I w tym momencie, zobaczcie, pięknie widać właśnie te nasze wzorek, ten wzorek, który jest bardzo łatwy, czyli oczko łańcuszka pomiędzy dodawaniem a kolejnym słupkiem i dzięki temu właśnie on się tak ładnie tutaj prezentuje. I teraz co? Mamy od dziury do dziury łącznie 37 słupków, co oznacza, że jest 35 i dodawanie. Mówiłam, że tego będzie sporo. I zanim przejdę do zielonej części, najpierw pomiary, powiem tutaj jaka tu jest wielkość. I teraz tak, jak sobie zmierzę tą przestrzeń, to tutaj mi wychodzi, że tu jest 29 cm. Więc to mamy razy 12, 29 razy 12 i ile ma tutaj średnica naszego koca. Oczywiście ja nie zmieszczę go w całości, więc tutaj zaraz polecimy. I teraz tak, ja już widzę, że odtąd do środka, którego tu nie widać, dotąd, o teraz się przesunęło, odtąd dotąd jest 50 cm, o dotąd, co oznacza, że cały koc ma metr. On jest na tyle elastyczny, że podejrzewam, że za jakiś czas on się po prostu troszkę rozciągnie, ale musimy pamiętać, że zaraz dorobimy rząd zieloną włóczką, no i nasze kwiatki, które od razu powiększą ten koc. Ja tego koca nie chciałam jakiegoś dużego, ja się cała nim nie będę przykrywać, raczej tylko nóżki, no i będzie głównie leżał też do ozdoby. Więc jeżeli chcecie większy, to robicie więcej. Ja mam tutaj, tak jak mówiłam, 37 rzędów, teraz zielony kolor będzie moim 38 rzędem, no a kwiatki, no to dodatkowo parę centymetrów z każdej strony. I teraz tak, tutaj normalnie zrobiłam oczko łańcuszka i oczko ścisłe i już kawałek dalej sobie, czyli chyba za daleko gdzieś tam, odcięłam sobie już tą włóczkę, bo już więcej nie będzie mi potrzeba. Biorę kolor zielony i zaczynam. I teraz tak, mogę go połączyć w taki ładny sposób tutaj od razu, a mogę go po prostu, tu mogę wyciągnąć tą nitkę i jakby od początku go wziąć, czyli tu wezmę sobie, zrobię oczko, hop, i tutaj dołączam, zaraz sobie to bym spróła, hop, hop i oczko i zaczynam. Ale ja jestem z tych, co lubią sobie utrudniać życie, więc ostatnie oczko sobie pruję. Hop, nie za mocno tutaj, żeby mi się nic nie spruło za bardzo. I oczywiście już oczko ścisłe robię kolorem zielonym, tak? Czyli pruję wszystkie możliwe oczka. I teraz hop, wbijam się. Tu już nakładam sobie zielony kolor, łączę, patrzę, żeby te dwie nitki nie uciekły mi, bo jak one uciekną, to wszystko będzie brzydką, a one tu jednak tworzą mi oczko ścisłe, czyli najluźniejsze, co może być aktualnie z dwóch kolorów. Hop, do góry robię 2 oczka łańcuszka, na tym oczywiście przerabiam słupek, tu się nic nie zmienia. I teraz tak, zielony rząd możemy zrobić normalny, taki zwyczajny, czyli bez udziwnień. Przerobić po prostu, jakbym robiła kolejny taki rząd, czyli znowu słupki, dodawanie oczko łańcuszka i tak dalej. Albo możemy zrobić urozmaicony w tym sensie, że co jakiś czas, nierównomiernie, bo tutaj nie o to chodzi, będziemy robić liście. I teraz ja Wam pokażę, jak będą wyglądały te liście, które mam w planie zrobić na moim
No już widzę, że tutaj nam się coś poplątało oczywiście. Nie mogło być inaczej. O, ta nitka, hop. I teraz tak. Włożę sobie tam 6 zwykłych słupków na razie. 2. No, ostrość jesteś potrzebna. 3. 4. 5. Oraz 6. I teraz przy tym 6. słupku zrobię liść. Jak mówiłam, on jest nieobowiązkowy. Możemy zrobić ich raptem parę. I teraz robię 7 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I uwaga, w pierwszym oczku robię półsłupek. W drugim oczku robię półsłupek nawijany. Hop. W trzecim robię słupek. Hop. W czwartym znowu półsłupek nawijany. I w 2 ostatnich, które są, robimy po półsłupku. Czyli 1 i 2. No to nie wygląda jak liść, prawda? Więc teraz tak, ja sobie tutaj muszę to sprytnie odwrócić. O. I zobaczcie, skończyło się w tym miejscu i odwracamy, czyli robiliśmy w taki sposób, teraz robimy po drugiej stronie łańcuszka i ostatnie oczko jest tutaj. O. I w tym oczku, tylko że po drugiej stronie, znowu robimy dokładnie tak samo, czyli znowu zaczynamy od, no jak ja tu napinam i opada mi koc, to jest ciężej. O. Hop, znowu jest półsłupek, znowu w kolejnym znowu jest półsłupek, w kolejnym jest półsłupek nawijany, później jest słupek, znowu półsłupek nawijany i półsłupek. Hop. Możemy sobie zrobić jeszcze oczko łańcuszka. I uwaga, wiadomo, nitka jest tutaj, a my dalej chcemy robić no w tym miejscu. No i teraz wracamy tą nitką, robiąc na środku, muszę to ułożyć, żeby to było ładnie widać, żeby na środku, no ostrość, powstał nam szlaczek z oczek ścisłych. Czyli zobaczcie, wbijam się tutaj w środek, od drugiej strony biorę, naciągam i przeciągam przez to, co jest na szydełku. I znowu w kolejne wbijam się, od tyłu zabieram, przeciągam. Wbijam się, od tyłu biorę, przeciągam. Hop. Nie za mocno, żeby tego listka nam tutaj nie zwinąć. I tu gdzieś na końcu też jeszcze próbuję. I ostatnie oczko, jakie robię jakby w tym oczku od słupka. Hop. Dzięki temu oczko już wystaje przy słupku i mogę robić kolejne słupki. I w tym rzędzie też robimy sobie to dodawanie, żeby nam się nic nie zwinęło. Zobaczcie, ten listek tutaj za mocno mi się na samym początku coś napięło, ale ogólnie listek wygląda ładnie, z drugiej strony też jest bardzo zgrabny i będzie tak pięknie odstawał. I robię dalej słupki, więc tak naprawdę ten rząd jest bardzo podobny co jakiś czas. Jeżeli chcecie równo, pamiętajcie, że każdy rząd jest podzielny przez 12, jest podzielny przez 3, jest podzielny przez 4 oraz przez 6. To są takie 100% podziały. Dlaczego? No bo mamy 12 części. Pamiętacie, że robiliśmy 12 słupków na Magic Ringu, co oznacza, że 12 jest podzielna przez 12, 6, 3, 4 oraz 2 na 100% bez żadnego kombinowania, więc tutaj możemy sobie równomiernie rozkładać, możemy nierównomiernie, jak sobie tutaj już chcecie. Tu jest pełna dowolność. Ja myślę, że będę sobie robiła w różnych odstępach, a może co 12 na przykład. No zobaczymy.
Tutaj było 6, więc teraz mogę sobie zrobić albo co 6, albo co 12, tak żeby po prostu ten listek ostatni nie wyszedł w tym miejscu na łączeniu. To jest dość ważne, bo będzie po prostu niewygodnie i będzie trzeba to się kombinować. Więc ja przerabiam ten rząd, dodaję troszkę listków, a za chwilę będziemy robić kwiatuszki, czyli ostatnią, bardzo ważną jakże część naszego koca bukietu. Powodzenia! Ok, skończone. Ja zrobiłam jednak co 12 słupków ostrości. Liście co 12 słupków, więc wyszło ich naprawdę sporo, jak sobie popatrzymy tutaj na całość. Ładnie wyglądają. Tak, trochę jak uszy Shreka momentami. Ale nie, to są liście, to są liście. Nie schodzę z tematu. Dobra, i teraz tak, na końcu oczywiście musimy sobie połączyć i łączymy tak, jak było to wcześniej, czyli patrzę, gdzie jest pierwszy prawdziwy słupek, hop, wbijam się, oczko ścisłe, ściągam i odcinam. No, ostrość, ostrość. Próbuję tutaj znowu uciec nam. Dobra. I teraz tak, wyciągam sobie to. Wciągam sobie szydełkiem na tą jakby lewą stronę. No tutaj wiadomo, że przy kocyku będzie widoczna zawsze jedna i druga strona, ale tak czy siak bierzemy i sobie tutaj związujemy to w supełek, a te nitki, które tutaj nam zostaną, możemy sobie poprowadzić tutaj albo wplątać sobie troszkę w jedną i w drugą stronę. Zobaczcie, jedna w jedną, druga w drugą i nie powinno nic się tutaj stać, ona nie powinna nam uciec. No dobra, więc zaczynamy kwiatki. I od razu mówię, że kwiatki można sobie zacząć na kocu, ale ja większość zrobiłam oddzielnie, tak jest najwygodniej. I teraz tak, na każdej 12 listki będą się układały na pewno inaczej, zobaczcie. Więc no tu akurat są na środku, ale wiem, że jest takie miejsce, gdzie listek jest praktycznie dokładnie tutaj na brzegu. O, to jest taki moment. I zobaczcie, w tym momencie praktycznie są 4 liście, nie? Więc na pewno tutaj będą 2 kwiatki, tu jeden i tu jeden, ale układamy tak naprawdę jak chcemy. Tak jak mówiłam, będą 4 rodzaje kwiatków i teraz przejdziemy do każdego z nich osobno. Pokażę, jak go zrobić, czy można go zacząć prosto na kocyku i wtedy kolejne godziny dziergania przed nami. Ok, najbardziej standardowa będzie różyczka i tak jak mówiłam, każdego kwiatka zrobimy razy 12, tak żeby na każdej części był jeden. Jeżeli chcecie więcej, spoko. Jeżeli chcecie, żeby były tylko róże, spoko, to jest wasz koc. On ma być taki, jaki wy chcecie, więc dlatego daję do wyboru 4 rodzaje kwiatków. Zaczynamy więc tą różyczkę. Zaczynamy ją od łańcuszka, czyli tutaj sobie możemy troszkę więcej zostawić, to nam się później przyda do przyłączenia. Hop. I robimy 30 oczek łańcuszka. Ok. I teraz zaczynając od oczywiście trzeciego oczka, czyli nie od drugiego, tylko od trzeciego, to jest pierwsze, drugie, trzecie, robimy narzut i robimy słupek, hop, i w tym samym oczku robimy drugi słupek. I w każdym kolejnym oczku robimy po 2 słupki, więc to nie jest jakieś skomplikowane. Przerabiamy, w każdym oczku robimy po 2 słupeczki, więc hop, i spotykamy się na końcu. Zobaczcie, ostatnie oczko i tak jak miało być, wszystko się pięknie zwija, bo w każdym oczku mamy właśnie 2 słupki i przez to powstaje nam taka sprężynka. Oczywiście na końcu odcinamy sobie włóczkę
I robimy oczko łańcuszka, przeciągamy, no ostrości, i przeciągamy sobie tutaj przez to oczko, tak, czyli hop, możemy je od przodu do tyłu, albo od tyłu do przodu, nie ma to znaczenia. Hop, bierzemy, przeciągamy, no. I teraz zamieniamy sobie szydełko na igłę, nawlekamy i to jest tak, będziemy, no co jest z tą otością, będziemy po troszku zwijać i zszywać, tak, żeby utworzyła nam się właśnie różyczka. I zobaczcie, one na początku będą blisko siebie, a później lekko to schodzi w dół, tak, poniżej tej linii, bo zmienia nam się lekko ten kształt. Oczywiście, jeżeli chcecie bardziej na płasko, to zszywacie bardziej na płasko. Więc tutaj nie jest tak, że zwijamy i przeszywamy, tylko po troszku, tak, żeby każda warstwa była przyszyta, bo jeżeli przyszyjemy tak, wiecie, po zwinięciu, to może się okazać, że po prostu róża nam się rozjedzie, a nie o to nam chodzi. Więc sobie będziemy przechodzić tutaj na początku pod oczkami, hop, w taki sposób i wbijać się będziemy pod słupek. Hop. I teraz znowu biorę, zwijam, to nie ma być jakoś super na mocno i znowu pod oczkami i znowu pod słupek. Zobaczcie, że ja tego nie robię mocno, dzięki temu on będzie taki elastyczny, ten kwiatek, będzie ładniej wyglądał. I znowu pod oczka. Pamiętamy, żeby go kształtować też, bo teraz póki co idziemy równo. Zobaczcie, on się równo układa, ale za chwilę ja będę chciała, żeby on zaczął schodzić w dół, więc wtedy zaczniemy łapać też za te oczka, tak? Więc tu jeszcze raz przejadę w taki sposób. Hop. Jeszcze raz tutaj pod słupek. A już teraz po trochu, no jeszcze jedno, zobaczmy jak to się nam układa. O, ja myślę, że tutaj już będzie można po trochu go, zobaczcie, inaczej układać. Jeżeli chcecie inaczej, zwincie sobie, złóżcie sobie i wtedy będziecie wiedzieć, jaki chcecie uzyskać kształt podczas zszywania po prostu. To jest bardzo dobra opcja, żeby sobie sprawdzić. Ja patrzę, gdzie jest moja nitka i zobaczcie, od tego momentu zaczynam sobie wbijać już tutaj pod te oczka, tak żeby mi się łączyło znowu ze słupkiem, tak? Hop, po trochu. Jak chcecie, można troszkę mocniej, ja tak delikatnie to robię, ale jeżeli chcecie, żeby on był bardziej zwarty, to po prostu zwijacie go troszkę mocniej, wtedy troszkę bliżej te oczka do przyszycia wybieracie i wtedy nam się inaczej to ułoży. Hop, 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 po trochu. Tu też trzeba uważać, bo troszkę nam się, chociaż właśnie taki różyczkowy kształt nam się tutaj tworzy teraz, dzięki temu, że po 2 oczka biorę. Hop. Tu sobie nawet wejdę pod takie pojedyncze nitki. I znowu hop. Pod słupek. Po trochu. O, już prawie koniec. O, widzicie, jaki ładny kształt się tutaj robi? Dzięki temu właśnie, że łapiemy te 2 oczka, to one się przyciągają i dzięki temu powstaje taki kształt płatka. Jeszcze tu. Jeszcze raz. Tutaj końcówkę widzę. O, za nisko. I łapiemy ostatnie już tutaj oczko. Tak
Nie, dwa tak naprawdę nam tutaj wychodzą, mimo tego, żeby nie widać. O, widzicie, jest złapane ostatnie. Hop. I zobaczcie, jaki tutaj piękny kształt wyszedł. Tutaj się zwija, a tutaj mamy jak płateczki to zrobione, nie? I teraz oczywiście nitka bardziej do środka i mamy dzięki temu dwie nitki, aby przywiązać naszą różyczkę. No pięknie wyszła, specjalnie jest nierówna. Widzieliście kiedyś idealną różę, taką równą, żeby przyczepić do naszego kocyka. Ok, zobaczcie, mamy, więc ja sobie idealnie to wygląda. Biorę, mogę to sobie zrobić igłą, mogę to sobie zrobić szydełkiem, więc tu albo przez oczka, albo pod słupki, to już jest też wybór. Ważne, żebyśmy czuli, że faktycznie dobrze będzie ona przyszyta, nie? Więc to nie jest tak, że ona zostanie sobie tutaj na jednej nitce. Ja użyję jednak igły. I przeszyję parę razy. Drugą nitkę również. Oczywiście jak najbliżej siebie te nitki. I tak samo związuję. Tu jest plus taki, że możemy sobie schować te nitki w środku w miarę tak róży. Co to oznacza? Zobaczcie. Hop. Biorę. Związuję. O, słoneczko nam tutaj przyszło. Zobaczcie, supełek, drugi, piąty, dziesiąty. Im więcej, tym lepiej. I wbijam się w środek róży. Wbijam się, staram się w środek róży wejść. I tam w środku róży mogę jeszcze raz te nitki, które przyjdą z różnych stron, też znowu związać w jakiś taki mały supełek, tak? Mam nadzieję, że mimo słońca będzie to dobrze widać. No nie chcę się ostrej złapać. O, zobaczcie, ona tu wychodzi i tą drugą nitkę też chcę tutaj przeplątać i też ją znowu związać i dopiero teraz, jak już zwiążę, to odcinam. Ok, plus tej róży jest taki, że możemy zacząć ją równie dobrze od razu na naszym kocyku. Czyli jak ja sobie tutaj wezmę, no oczywiście kolejną 12, to zobaczcie, mam oczko, biorę i no ostrości, łap mnie, łap mnie. Ja wiem, że z tyłu słońce tutaj dowala, ale no. Ok, dobra. Robię oczko. Hop. I zaczynam na oczku tutaj, tak? Po prostu biorę, przeciągam i od tego momentu zaczynam robić właśnie te 30 oczek i wtedy jakby tą końcową nitkę i tak muszę tu przeszyć, ale zaczynamy już, więc już ona się będzie trzymała tego naszego kocyka. Więc przechodzimy teraz do następnego kwiatuszka. Ok, kolejny kwiatek, no to ja go nazwałam, że to jest kwiatek podobny do dali i myślę, że jeżeli tak stwierdzę, to zobaczycie, że nie jestem tutaj daleka od prawdy. Zaczynamy go dokładnie tak samo, jak zaczynaliśmy różyczkę, czyli też od 30 oczek łańcuszka. Tutaj dokładnie to będzie ich 31.
30 i 31. I teraz cały rząd przerabiamy najpierw półsłupkami, czyli wbijamy się w drugie oczko, hop i półsłupek. Oj, coś tutaj nitka. I w kolejne tak samo, więc ja tutaj zrobię przeskok i spotykamy się na końcu tego rzędu. Wszystko przerabiamy pojedynczo półsłupkami. Ok, został mi tutaj ostatni półsłupek. Przerabiam go. I teraz zaczynam kolejny rząd. I właśnie ten rząd sprawi, że nasz kwiatek będzie taki pierzasty. Robimy 6 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5 oraz 6. Odwracam sobie robótkę. I teraz wbijam się w moje pierwsze oczko do przerobienia. Hop. Robię oczko ścisłe, czyli narzut, wyciągam, wyciągam. Przechodzę do kolejnego oczka. Znowu oczko ścisłe. Hop. I znowu 6 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Znowu wracam do tego oczka, z którego zaczęłam. Oczko ścisłe, hop, hop. I znowu do kolejnego oczka przechodzę. Hop, hop. I znowu 6 oczek łańcuszka. I tak powtarzam w każdym oczku. Zobaczcie, mówię i nie liczę, nie? Tak powtarzam w każdym oczku, co oznacza, że takich części łańcuszkowych zrobimy 30, bo tyle jest tutaj oczek, tak? Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Przerabiamy oczywiście takich kwiatków. Też robimy 12, no chyba, że chcecie, żeby cały kocyk miał właśnie takie kwiatki. Zobaczycie, że one wyglądają naprawdę uroczo, a gdybyście je zrobili w różnych kolorach, no to też będzie to wyglądało naprawdę cudnie. Więc przerabiamy, spotykamy się tutaj na końcu i pokażę Wam, jak go zwinąć i zszyć. Oczywiście tego kwiatka też możemy zacząć robić na naszym kocyku dokładnie w taki sam sposób jak róże, czyli przyłączamy sobie łańcuszek. Wiadomo, robimy go tutaj w taki sam sposób, czyli 31 oczek, wracamy półsłupkami i wtedy tworzymy te pierzaki takie z łańcuszków i zszywamy. Tu jest o jeden rząd więcej niż przy różyczkach, ale nie sprawi to, że nie możemy go zacząć na kocyku. Wtedy będziemy mieli też od razu ciut połączone. Tutaj zostawiam to Waszej uwadze, żebyście wiedzieli, że możecie zrobić tak i tak. Ja robię oddzielnie, ja będę przyszywała. Wtedy może sobie jakby na spokojnie mogę sobie zrobić, mogę sobie je zszyć. Jest to wygodniejsze niż robienie od razu na kocyku, więc tutaj zostawiam to Waszej decyzji. Spotykamy się na końcu tego rzędu. Ok, zostało ostatnie oczko. Tak, ono tu jest, mimo tego, że jest prawie na brzegu, to mamy tutaj ostatnie oczko. Łatwo się doliczyć, bo jeżeli ma być 30 takich wypustek, tak to nazwijmy, no to jest właśnie ta 30, czyli robię ostatnie oczko ścisłe. Hop. I znowu raz, 2, 3, 4, 5, 6. Wracam. Oczko ścisłe. Oczko łańcuszka do tego. Ściskam. I kawałek dalej odcinam włóczkę. Wyciągam i zamieniam szydełko na igłę. I teraz tak, najpierw sobie nawlekę. I teraz ta część, gdzie odcięliśmy włóczkę, to jest środkowa część, czyli od tego momentu zwijam, tak żeby te półsłupki tutaj układały się, zobaczcie, do siebie. Tutaj w porównaniu do różyczki nie ma żadnego przesunięcia, to się ma pięknie tutaj ułożyć równiutko, tak żeby było widać te półsłupki. Cały tutaj, zobaczcie, jak to się ładnie zwija. Hop, hop i hop. I teraz, zaczynając właśnie od tego środka, przebijam się najpierw w stronę końca, czyli od razu, żeby tą końcówkę tutaj zaczepić. Zobaczcie, wbijam się w taki sposób, że łapię tutaj łańcuszek jakby, tak? Hop. Przebite. I teraz wbijam się obok. Przechodzę przez wszystkie warstwy
O, tutaj gdzieś chce się, o, widzicie, hop, i jestem z drugiej strony. I tak przeszywam parę razy. Za każdym razem przesuwam się, czyli wyszłam stąd, idę obok i znowu przebijam się przez wszystko na wprost. Znowu przeciągam. Hop, znowu przebijam się, nie w tym miejscu, tylko obok. I znowu obok. Ja myślę, że z 5, maksymalnie 6 razy i będzie ok. I ostatni raz. Hop. I mamy. Tutaj widać, że to jest moment zszycia. Z tej strony powstaje nam piękna, pierzasta ala dalia taka. Nie trudna, szybsza niż ta, która była ostatnio w filmiku do zrobienia. Oczywiście takich kwiatków też robimy 12. Przyszywamy, łącząc tą część z kocykiem, w podobny sposób jak przyszywaliśmy różyczkę. Więc teraz przechodzimy do kolejnego kwiatka. Tym razem będzie to taki dzwoneczek. Ok, dzwoneczek w porównaniu do pozostałych kwiatków zaczynamy od Magic Ringa. Oczywiście można go zacząć oszukanym Magic Ringiem, czyli na łańcuszku, ale ja jestem zwolenniczką jednak Magic Ringa takiego standardowego. Więc hop, robię sobie Magic Ring, a na nim 6 półsłupków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Ściągam. Zakładam sobie znacznik taki bądź plastikowy. 2, 4, 6 i wbijam się w pierwsze oczko. O. I teraz w każdym oczku robię po 2 półsłupki, czyli pierwszy półsłupek i drugi w tym samym oczku, tak? Czyli dodawanie robimy tutaj. Hop, drugie oczko. Troszkę przyspieszę. Mamy zrobione 6 oczek, w każdym po 2 półsłupki, czyli łącznie mamy teraz w rzędzie ich 12. Przerzucam sobie znacznik do tyłu. I w kolejnych 2 rzędach, czyli mamy 2 rzędy, czyli w trzecim i w czwartym, robimy powtarzanie, czyli w każdym oczku po 1 półsłupku, co oznacza, że w trzecim oraz w czwartym rzędzie łącznie będzie ich po 12. Więc ja tutaj przerabiam i zaraz pokażę Wam już skończone te 4 rzędy. Ok, 4 rzędy są zrobione i teraz kolejny rząd to jest dodawanie i będziemy dodawać w każdym trzecim oczku. To znaczy w pierwszym robimy półsłupek, w drugim robimy półsłupek, a w trzecim oczku dodawanie, czyli 2 półsłupki w jednym oczku. Hop. I to samo robimy do końca rzędu. Znowu 2 półsłupki oddzielnie i 2 półsłupki w jednym oczku. Łącznie takich dodawań wychodzi nam tutaj 4 w tym rzędzie. Czyli 12 plus 4 daje nam na końcu rzędu 16 półsłupków. Hop, hop. I w ostatnim dodawanie. I teraz to już będzie ostatni rząd i w tym rzędzie zrobimy tutaj takie piękne 4 płatki. W jaki sposób? Zaczynamy od oczka pierwszego i robimy tutaj oczko ścisłe, ale musimy tutaj pamiętać, że później to oczko nam się przyda jeszcze do zakończenia rzędu, więc nie ściskamy tutaj za mocno. Po oczku ścisłym robimy narzut i wbijamy się nie w następne, tylko mijamy jedno i dopiero się wbijamy. Zobaczcie, mam już narzut, teraz się wbijam, hop, narzut wyciągam i robię słupek, czyli narzut przez 2, narzut przez 2. Dzięki temu, że tu było oczko ścisłe, to ten słupek nam tu tak ładnie leży. Dorabiamy
W tym samym oczku jeszcze 4 słupki, czyli znowu robię narzut, wbijam się w to samo oczko, robię drugi słupek, w to samo oczko robię trzeci słupek, w to samo oczko czwarty oraz piąty. Dzięki temu właśnie powstanie nam tutaj taki wachlarzyk i to będzie jeden z naszych płatków. I teraz po skończeniu tego piątego słupka znowu nie wbijamy się w następne oczko, tylko mijamy je i dopiero wbijamy się w to. Tu robimy oczko ścisłe, czyli narzut, wyciągam, wyciągam i zaczynam to samo, czyli znowu mijam jedno oczko, wbijam się dopiero w kolejne, narzut i tak samo 5 słupków i zobaczycie, że do końca rzędu, jak będziecie robić tak samo, to stworzą się 4 płatki. Pamiętamy, że wbijamy się co drugie oczko. Zobaczcie, raz, 2, 3, 4, 5. Znowu mijam, wbijam się w kolejne oczko ścisłe, narzut, znowu mijam jedno, wbijam się w to i zobaczcie, tu powstanie jeszcze jeden płatek i jeszcze jeden, czyli łącznie będą 4 i tam się właśnie spotykamy. Tutaj zasada jest dokładnie ta sama. Zobaczcie, przy ostatnich 5 słupkach mamy jedno oczko i je mijamy i tak jak mówiłam, wbijamy się w to pierwsze oczko ścisłe, dlatego nie mogło być one za ciasne, bo nie wbilibyśmy się tutaj po prostu szydełkiem. Wbijam się, robię tutaj tak samo oczko ścisłe, ściągam, odcinam kawałek dalej włóczkę. Tutaj wyciągam sobie w górę. Biorę igłę. I wyjmuję sobie oczywiście już ten znacznik, on nie będzie nam tutaj potrzebny. Zobaczcie, wbijam się w to miejsce, gdzie było oczko ścisłe zrobione. Ściągam sobie, żeby to się ładnie ułożyło i jest kwiatek. Tak naprawdę tutaj w środku możemy sobie także, tak jak są te wolne nitki, możemy tutaj w środek włożyć takie żółte nitki i przywiązać je od środka. Dzięki temu ten kwiatek będzie miał żółty środek, albo na przykład zrobić tego pierwszego magic ringa na żółto. Tutaj to jest taka moja podpowiedź. Ja zostawiam sobie białe, możliwe, że dołożę do środka po prostu żółte nitki. A co z tą nitką? Tą nitkę, ja tutaj specjalnie odgięłam, przebijam sobie tak, żeby ona się przedostała na środek, bo ona będzie nam potrzebna oczywiście do przyszycia. O, już jestem. Wybijam się w magic ringu, odwracam, wyciągam i nie ściągam za mocno, bo jak ściągnę, to zobaczcie, co tu się dzieje, nie? No chyba, że tak chcecie, to można każdy sobie bok tak ściągnąć. Ja nie chcę, muszę uważać bardzo, żeby mi się tutaj, zrobię coś takiego, przeszyję tutaj i dzięki temu, jak będę ciągnęła tą nitkę, to będzie się ciągnęła tylko tu, a nie na całym brzegu. Ok, oczywiście takich kwiatków też robimy 12, więc możemy je zrobić w różnych kolorach, będą bardzo ładnie wyglądały. Jeżeli chcecie sobie urozmaicić, to tak jak mówiłam, tu możecie robić inny kolor i te płatki zrobić innego koloru, więc taka podpowiedź ode mnie. Zaczynamy ostatniego kwiatka, który chyba najbardziej będzie przypominał goździka, aczkolwiek od razu mówię, że to jest taka moja wyobraźnia, tak trochę popłynęłam sobie delikatnie. Zobaczycie, jest ładny, ale czy przypomina konkretnie jakiegoś kwiata, no to się przekonamy za chwilę. Ok, ostatni kwiat, jeszcze Wam go pokażę, zanim zacznę robić. Zobaczcie, on wygląda jest taki bardzo zwinięty. Czy przypomina trochę jakiegoś goździka albo inny? No tak, już bardzo nasza wyobraźnia tutaj musi zadziałać, ale chciałam coś takiego, chciałam takiego zawijasa tutaj stworzyć, więc teraz Wam pokażę, w jaki sposób go zaczniemy. Zaczynamy sobie od łańcuszka i to będzie łańcuszek z 14 oczek. I 14 oczko mamy, króciutki, prawda? I teraz zaczynamy
to jest moje drugie oczko, a to jest moje trzecie. I tu właśnie zaczynam. Hop, narzut, bo tu będą słupki. I teraz pierwszy cały rząd przerabiamy, robiąc w każdym kolejnym oczku po 3 słupki. To musi być bardzo mocno tutaj naprawdę nadodawane, żeby to się właśnie tak mocno zwinęło, żeby tak się fałdowało. I kolejne oczko znowu. Pierwszy słupek, drugi słupek oraz trzeci słupek. Tak? Dużo tego będzie, zacznie się bardzo mocno zwijać i właśnie o to tutaj chodzi, więc przerabiamy po 3 słupki w każdym oczku, co już widać jak dużo tu będzie, bo było 14 oczek łańcuszka, oczywiście 2 ominęliśmy, więc mamy 12 do przerobienia, 12 razy 3 to 36, więc już od razu przerabiamy tutaj 36 słupków, czyli w każdym oczku po 3 słupki i spotykamy się na końcu tego rzędu, bo to nie koniec dodawania na tym magicznym kwiatku. Ok, po skończeniu, uwaga, nie odwracamy, tylko jakby łączymy, tak? Mimo tego, że on nie jest tu tutaj na Magic Ringu, to przechodzimy na jakby, żebyśmy robili dookoła, tak? Czyli patrzymy, gdzie był nasz pierwszy słupek, na ostrość, tu są te pierwsze 3, czyli ten jest pierwszy, łączę tutaj oczkiem ścisłym, hop, hop, robię oczko łańcuszka i teraz znowu przerabiam całość. Tym razem w każdym oczku robię po 2 półsłupki, nie już słupki, tylko tym razem półsłupki. No wiadomo, jeżeli było 36 słupków, a teraz w każdym będziemy robić oczku po 2, to łącznie zrobimy 72 półsłupki, tak? Dzięki temu to się nam jeszcze bardziej tutaj zacznie zwijać, a o to właśnie chodzi, więc przerabiamy w każdym oczku teraz po 2 półsłupki, spotykamy się na końcu rzędu i wtedy pokażę Wam, co tutaj zrobić, żeby nie było tej dziury. Ok, na samym końcu oczywiście znowu dorabiamy ostatnie 2 półsłupki i łączymy oczkiem ścisłym z pierwszym oczkiem, które tutaj było w tym rzędzie, tak? To było to oczko, co tutaj dorabialiśmy i były pierwsze półsłupki. Ściągamy, odcinamy kawałek dalej. Tak jak było to wcześniej, wyciągamy sobie tą nitkę, zamieniamy szydełko na igłę i teraz będziemy zamykać naszą dziurę. Przewlekamy sobie najpierw nitkę tutaj i teraz musimy połączyć te 2 strony najpierw, czyli to można to zrobić równie dobrze tym łańcuszkiem, znaczy tą nitką od łańcuszka, ale wiadomo, że ona jest po prostu troszkę za krótka, dlatego zrobimy to od razu tą nitką. Hop. Zszywamy ją, tak żeby nam się pięknie tutaj złączyła z 2 razy. Dzięki temu też ta nitka, która jednak przyszła stąd, nie będzie nam ściągać tego brzegu tutaj, tak? On zostanie taki, jaki jest. I teraz zaczynamy przewlekać, czyli przewlekam przez każde oczko, zobaczcie, od środka do zewnątrz, od środka do zewnątrz i tak samo wszystko. Po troszku przy okazji ściągamy, tak, bo później nie będzie to tak łatwe, więc ja od razu troszkę ściągam i znowu przewlekam, trzymam, żeby mi się to nie rozeszło, przewlekam, hop. Przewlekam. Patrzę, żeby mi żadne oczko tutaj nie uciekło. Hop. Tutaj ono się już dzięki temu, że ściągamy, to zaczyna to się właśnie bardziej tak falować. Powstają mocne fałdki, fale. Nazwijcie to jak chcecie. Hop. Jeszcze chwila i będzie wszystko. Pamiętajcie, że tu na początku było 12 oczek łańcuszka, więc tego teoretycznie nie powinno być więcej. O,
już widzę moją nitkę końcową, czyli tutaj jest ostatni moment i jeszcze raz biorę, sprawdzam, ściągam i zobaczcie, powstał właśnie ten kształt, na który ja tutaj liczyłam. Na samym końcu bierzemy, związujemy w supeł tą nitkę, którą przewlekaliśmy i tą nitkę od początku naszego łańcuszka. Ja myślę, że 3 razy powinno starczyć. Układamy sobie, jak chcemy, żeby ten kwiatek wyglądał tak naprawdę. Tutaj mamy dowolność. Dzięki temu, że on jest tak bardzo skręcony, to te kwiatki mogą wyglądać nieco inaczej każdy, tak? Zobaczcie, tutaj mam w taki sposób. Tutaj zrobiłam takiego kręciołka, ale jak go sobie spróbuję w taki sam sposób ułożyć, no to muszę go rozłożyć, tu wcisnąć do środka i powstaje bardzo podobny kształt do tego, który był tutaj przy tym pierwszym kwiatku, tak? O, zobaczcie, wyglądają bardzo, bardzo podobnie. I tak samo jak pozostałe, przyszywamy je. Ja sobie jeszcze tutaj przewlekę, a nie muszę. Chciałam, żeby to było na dole po prostu, ale chyba jest ok. O, jak tak ułożę, zrobię tak, to już mam tą część na dole. Chciałabym, żeby ta na dole część była po prostu bardziej płaska, ona się mi nie będzie wyginać. O, takie trochę mini serduszko wyszło, widzicie to? Słodziutko. Więc mamy do przyszycia, w jaki sposób przyszywamy kwiatki na naszym kocyku. Już Wam pokażę. Ok, ja już swoje róże praktycznie wszystkie tutaj przyszyłam i zobaczcie, u mnie róża zawsze jest, patrząc od brzegu, zawsze jest na początku jako pierwsza. Oczywiście, jeżeli będziecie mieli wszystkie takie same kwiatki, no to nie będzie tutaj mowy o tym, który kwiatek gdzie będzie, bo można to zrobić bardzo losowo. I teraz tak, wiemy, że róża oraz te nasze takie dzwoneczki, one są mniejsze, więc chciałabym, żeby one były tutaj koło siebie. Hop, ja tutaj na razie sobie tak to położę. Kolejny kwiatek to myślę będzie właśnie ten fioletowy i kolejny dopiero to będzie ta pierzasta ala dalia, ona jest najszersza. Hop, i w jaki sposób jeszcze muszę sobie tutaj spojrzeć, jak to się wszystko układa. O, każdy będzie akurat tutaj w miarę przy listku, te bliżej i myślę, że dzięki, musicie mi wybaczyć, bo koc jest dość ciężki i ciągnie się bardzo mocno już w dół. Zobaczcie. I tak, ja będę układała w taki sposób te wszystkie kwiatki po kolei. Wiadomo, że na każdej części od dziury do dziury, tak to nazwę, od szlaczka do szlaczka, trochę inaczej będą się układały listki, więc tutaj jest naprawdę spora dowolność. Możecie sobie liczyć co ileś oczek lub w jakimś takim miejscu. To wszystko zależy od Was, czy to będzie równiutko, idealnie co ileś oczek, czy to będzie losowo, czy będzie gęściej, bo można ich więcej zrobić, czy będzie mniej tych kwiatków. Tutaj zostawiam Wam miejsce jakby do wyobraźni, żeby wyobraźnia tutaj zadziałała. To ma być Wasz koc, ma wyglądać tak, jak Wy chcecie. Ja tutaj daję przykład, że mogą być 4 różne kwiatki, mogą być 2, mogą być 3, a może być 1, na przykład tylko róże, tylko dzwoneczki, tylko ala goździki, albo tylko ala dalie, więc róbcie, a ja za chwilę spotkam się z Wami na podsumowaniu. Ok, mój koc skończony, pokazuję Wam tylko kawałek, bo po prostu i tak wiadomo, cały się tutaj w kadrze nam nie zmieści. Mam jednak nadzieję, że wszystko, co było zawarte tutaj w tym dzisiejszym filmiku, wytłumaczyłam dokładnie, że wszystko zrozumiane zostało i bez problemu w domu zrobicie właśnie swoje bukiety, kocyki, bukiety. Dajcie koniecznie znać, który z kwiatków wybieracie, czy będą to róże, czy będą to dzwoneczki, czy te ala goździki, czy jednak tutaj
ala Dalia, czy może jednak wszystkie, a może 3, a może 2. Jestem bardzo ciekawa. Komentarze do Waszej dyspozycji. Dajcie tam koniecznie znać, jakie kolory też wybraliście, bo może róże wcale nie są różowe, a może są żółte, a może jakieś herbaciane. Dzwoneczki mogą też przecież być żółte i dalie też, więc może być super żółty bukiet z różnymi rodzajami kwiatków. Jestem bardzo ciekawa. W razie pytań oczywiście też komentarze do Waszej dyspozycji, bo może być tak, że o czymś zapomniałam. Jak nie komentarze, to zawsze social media, czyli Instagram, Facebook, TikTok. Wszędzie tam jestem, wszędzie staram się odpisywać na Wasze pytania, Wasze jakieś takie problemy rozwiązywać, więc jestem do Waszej dyspozycji. Oczywiście na ten moment będę wdzięczna za łapeczkę w górę, subskrypcję kanału i naciśnięcie dzwoneczka, żeby YouTube mógł Was powiadomić, że coś się tutaj na tym kanale dzieje. A na dzisiaj dzięki wielkie i do następnego. Pa!